Leitung bupi a om Zomi a kuamah khempeuh hih lai mun panin ah a thakin ang muak kik ing ei. A Day ni 3 ni, Khali kha 2025 ni in ah ZRA le EC le CC te kikapna om in ah hih thu tawh kisai kei theihna ciangciang taden thauh Kawlte pau le taden thauh ka hih sap lo hangin ah thu maw hih kikapna sungah thu ka ngah teng le kei theih teng le a kikapna uh video tomno pawlkhat a nungah en ni in ah a masa in ah ken kei theihna ciang taden pawlkhat hong gen dih hing cih hih panin ah gen nuam ing ei. A masa in ah Tonzang khua sungah kikap ta. April ni 3, 2025. Tuzingin ZRA le CC Mualkawi ah kikap in tua pan Nakzang ah tu laitakin Tonzang khua sungah kikap ta ci hi. A thu a kimzaw in a kikansan laitak hi ci in ah hih lai-ah news khat ah kigen hi. Tak ciangin ah video hong ten in ah Tonzang ah ZRA le CC kikapna sang semsem ci in ah ZRA le EC le CC te pen tu laitak Tonzang ah nasiat mahmah laitak hi in ah tu ciangciang taden le hih ka Facebook sung panin ah ka muh khak khat pen ka friend te lak pan maw ka muh khak khat pen AZ lam panin ah luang a piakhia khat om hi numing maw. Tua a sanggam a naihuaite i laiten khat hong sim ning in ah a ten zawh pen minute 48 khawng pai pan maw. In ah hih kidona panin ah a nuntakna bei lawh Zogam salpha zahtakna hong pia ing. Dal Len Tung, Pu Len Tung, hih laiten nu in ah ama ding ah Pu hi kha ngel in teh maw. In ah Dal Len Tung a minpi pen ka mangawk ka tak maw ci ing ei Pu Len, up ding haksa ei, a takpi mah maw leh na pan na khankal ding hong ngaklah mahmah hi ven, nang a koi ah a va pai mawk na hi a, thunuamin hong ho tangtang, bawi aw hong ci tangtang den, hong um keng ei. Ko sangin hong it zaw biak Pasian kiangah na tawldam o maw, mangpha hong khak ing ei Pu Len ci in ah hih Z lam panin ah hi kha ngel in teh maw, kei um maw ah Z lam panin ah a luang a piakhia hi in ah makai lamte na zong suak khesa khamtang in teh maw. Tua ahih ciangin ah kei muh pakna teng ken hong gen pak hi in ah tun video pawlkhatte en to pak ni le. Dangdang lian uh ci. Mial lua hua lampang. Mei mah de. Mei de. Hong a lak pen le kit. 24. Ziahziah. Nop ci sa mi bet bet. Satai mah de. Bang tau ai tam cia. Hua lampang i di vaw kipakna. Dena mei tam lo ke hua concrete mi tan ka to na kimu zan. Mi pai ya. Tua ciang tung to um. Tua ciang a tu nu le. Tua thumayam liyam khat ka. Thumayam liyam khat ka. Mei tam pian. Mei tam lo. Drone ta bang ta. Hi taka kikap buai ve. A huang umna kiu te wa thum pai to khon khon e. Tua taka khan khun au. Drone kikhiat khai de ve maw ka ci lam ai si khang hi na khe kipan ci. A thum huang kizawng thu lo lo hua in sung ang lo tu. Kitel ve. Ai si kha, ai si kha cia ya. Thumayam liyam khat ka. Mei tam pian. Mei tam lo. Drone ta bang ta. Hi taka kikap buai ve. A huang umna kiu te wa thum pai to khon khon e. Tua taka khan khun au. Drone kikhiat khai de ve maw ka ci lam ai si khang hi na khe kipan ci. A thum huang kizawng thu lo lo hua in sung ang lo tu. Kitel ve. Ga ka te ma. Ging ziahziah. Hi pen April ni 3 maw, Khali kha ni 3 ni 2025 zingsang lam kikapna uh hi. Pung, pung, pung. Video zaihte bel lau lo lo cihna maw. Galtai sawm nai lo cihna hi ci. Kingeina seh pianpian ta liang uh maw, Khamtung a te Tonzang lam a te bang hi leh. Ok, i video pen hi ciangin ah a zom ah CDF Tonzang Supporter Group page panin ah a kiten lai teng sim ning maw. In ah CC te tawh kipawl zong hi pah in ah CDF Tonzang i cih ciangin ah hih Zo thautawi-te lam maw. In ah မြန်မာတနိုင်ငံလုံး ငလျင်ဘေးရောက်ချိန် စကစ က ပြည်သူကို လေယာဉ်နဲ့ ဗုံးကြဲ၊ ZRA က သွန်းဇာမြို့ကို တိုက်ခိုက် သမိုင်းတွင်ကာ တွင်သောဖြစ်ရပ် ci-in ah, a khiatna in ah Kawlgam bup maw, Kawlgam bup zinlinna hangin ah haksatna tuah laitakin ah Min Aung Hlaing SAC te in ah mipite pen vanleng tawh bom khiat in ah ZRA in pen Tonzang pen do in ah သမိုင်းတွင်သောဖြစ်ရပ် ci-in ah, amau i tangthu uh a at hi ci-in ah, madan a lehgenna tawh a at hi maw. In ah comment te khawng pen bel bang khawng ki comment tam sim pak ni maw comment. မင်းတို့နှစ်ဖွဲ့က ငလျင်ကြောင့် အပစ်ရပ်တဲ့ စာထုတ်တာ တစ်ခုမှ လာမတွေ့ရပါလား။ Ai, telhap pian ei. Tonzang မှာ ငလျင်မရှိဘူး။ Okay ci. In ah Tonzang ah ငလျင် zinling lo hi ci. နင်တို့အလှည့်ရောက်မှ ငိုနေပြန်ပြီတဲ့။ No hun a tun ciangin ah kap zel maw. ကိုယ့်အလှည့်ရောက်ပြီဆိုတော့ ခံပေါ့။ No hun hong tun ciangin ah thuak vo leh ci-in ah hih a tamzaw pen Z lam supporter te hi ngel vak maw. A comment at te pen. In ah khat hong sim leuleu ning in ah a ten zo pen sawt lo nai kei in ah မြန်မာတစ်ပြည်လုံး ငလျင်ဒဏ်ကြောင့် ပစ်ခတ်ရပ်စဲချိန် ဧပြီ 3 ရက် 2025 စံတော်ချိန် 11 နာရီ 30 ခန့်တွင် စစ်ကောင်စီအပေါင်းပါများဖြစ်သော ZRA အဖွဲ့လို့ အဖွဲ့ no min ci, အဖွဲ့ ci-in at in ah ZRA အဖွဲ့က သွန်းဇာမြို့ကို လာတိုက်ခိုက်တာ ZRA နှစ်ကောင်သေပြီး တချို့ပြန်လည်ဆုတ်ခွာခဲ့တယ်။ ZRA တချို့ကို CC က ဝန်းရံပိတ်ဆို့နေဆဲဖြစ်ကြောင်း K 9 ခွဲလောက်တောင် အသိတရားမရှိတဲ့ ZRA ci-in ah. A khiatna hi leh pen မြန်မာတစ်ပြည်လုံး ငလျင်ဒဏ်ကြောင့် dena mah bangin ah maw Kawlgam bup zinlinna hangin ah kikapna kidona pen khawl hun dia a cawngia hun nu maw. ရပ်စဲချိန် April kha ni 3 ni in ah စံတော်ချိန် Kawlgam kha hun maw. 11 le a lang kim in ah စစ်ကောင်စီအပေါင်းပါများဖြစ်သော ci sa in ah SAC Min Aung Hlaing te tawh kipawl maw. ZRA အဖွဲ့ te in ah Tonzang မြို့ pen hong do uh in ah ZRA lam panin ah mi nih si maw, ZRA နှစ်ကောင်သေပြီ ci sa in ah a lai a double cian mahmah maw. Pawlkhatte pen nungkik in ah nungtolh, nungtolh hi lo, nungsoh, nausoh, nungkin, mate nungkin in ah ZRA တချို့ကို CC က ဝန်းရံပိတ်ဆို့နေဆဲဖြစ်ကြောင်း ZRA galkap pawlkhat pen CC te in ah um ci-in ah ka khaktan laitak uh hi ci-in ah ခွဲလောက်တောင် အသိတရားမရှိတဲ့ ZRA ci-in ah ui sangin ah zong, ui sangin ah a sen niam zaw cih nopna hi zaw maw. Ui sangin ah a sen niam zaw ZRA te aw ci-in ah lai at uh hi in ah elna vive lai at uh maw. Hi in ah tu ciangciang pen amau pen mi nih si ci-in ah dena a masa i sim pen kei muhkhakna ciang bek hi in ah maw, a sanggamte i laitenna hi in ah amau pen mi nih si ci-in ah i makai lamte hih galkap ZRA ahi zongin ah makai lamte in ah tadin thoh pian di pen ngak ni in ah kei theih ciangciang hi ciang hi cih i pan gen nuam ngei leh mailam un ah video hoih nono tawh kimu to lai ni. Lungdam ei.